Fy Elfed cyntaf. Mae Elfed yn wahanol. Eliffant clytwaith yw Elfed. Dydy Elfed ddim yr un lliw â'r eliffantod eraill. Os oes un o'r anifeiliaid yn gwenu, Elfed fel arfer yw'r rheswm am hyn. Bore da, Elfed! Ydyn nhw'n chwerthin am fy mhen i oherwydd fy mod i'n wahanol? Mae Elfed yn penderfynu gweld. Mae'n rwbio eirin lliw eliffant dros ei gorff i gyd. Mae Elfed yn mynd yn ôl at y gyr, ond does neb yn ei adnabod. Maen nhw'n edrych mor dawel a difrifol, mae Elfed eisiau chwerthin. Bw! Mae Elfed yn gweiddi, nerth ei ben. Mae'r eliffantod yn neidio ac yn cwmpo dros bob man mewn syndod. Rhaid mai Elfed yw e! Ac wrth iddi ddechrau bwrw, mae clytwaith Elfed yn dod i'r golwg unwaith eto. Mae'r eliffantod eraill yn chwerthin lond eu boliau. Un doniol wyt ti, Elfed. Felly nawr, unwaith y flwyddyn, ar ddiwrnod Elfed, mae'r eliffantod yn peintio eu croen ac yn gorymdeithio. Ar y diwrnod hwn, os gweli di eliffant sydd â lliw eliffant arferol, rhaid mai Elfed yw e.